Pemerintah mawali medalang kewijakan antuk nampenin panglalah COVID-19. Kewijakan indik pawatesan puniki kawedarang olih Menteri Koordinator Bidang Perekonomian, sane taler pinaka Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto ring Bali, Badung dados silih tunggil kabupaten sane nglaksanayang PSBB inucap. PLT Kadis Pariwisata Badung Cokorda Raka Darmawan maosang anutin edaran saking Gubernur Bali miwah pemerintah pusat ngenenin indik pamargin PSBB sane pacang kamargiang ring Bali, pamekas Kabupaten Badung miwah Kota Denpasar, ngawit tanggal 11 Januari kantos 25 Januari warsa 2021. Ngenenin indik punika, pemerintah Kabupaten Badung raris nglaksanayang rapat koordinasi sareng SKPD sane mapaiketan, sane kaenter langsung olih Sekda Kabupaten Badung sajeroning nglanturang surat edaran gubernur rumasuk wicakan saking pemerintah pusat indik pamargin PSBB ring Kabupaten Badung. Pahan sane kadadosang tetimbang saking instruksi utawi surat edaran punika kadadosang dasar pemerintah kabupaten antuk nabdabin pamargi ring Kabupaten Badung. Cok Raka Darmawan maosang, paiketan Ida pacang nglaksanayang pawatesan antuk nginggilang putusan pemerintah sane matetujon antuk nes panglalah COVID-19 saha manggihin keslametan krama. Dan adanya pembatasan-pembatasan ini, ya, sementara sampai 2 minggu ke depan, ya, kita tentu harus menghormati, ya, apa yang diputuskan oleh pemerintah untuk bisa kita taati, yang tujuannya adalah untuk menekan angka COVID ini agar tidak tumbuh meningkat terlalu tinggi, yang kita juga yakin tujuan pemerintah adalah untuk sebesar-besarnya untuk keselamatan masyarakat. Saputra, Bali TV.